Kwa. Hag an examen a oa un toullad traoù da deskiñ mont traoù pa 'ma bet un dossier oa dor ober un nailh Rami, Godia, sevel eus skeul son, sevel pouezoù. Bon, un toullad traoù ober an nor, met Godia, aze, koste plat, vez ket Godia kalz. Neuze, ma gwelet ma breur-kaer deus Lokemo, e dad oa ba martolod converse, martolod marine marchand, hag neuze met ma dad zo moaien dit deskiñ dit Godia nañv da wel Eugène Lous, Lokemo, beure manak adarre da essayer de diskiñ Godia. Met se vez ket aes da gentañ ret c'hoari gant ar godi hag deus un tu un tu all gant rezon neizh, rezon neizh. Ha me da gentañ tout, oh là là, hag kamaradoù Eugène oa war an kae e c'hwerzhin lâret veze oh rodeo bal ha gwelloc'h. Met n'eo ket Ouiton maintenant 'm eus respontet dezhe ha n'eo ket n'eo ket brav ho gwad deus un yaouank sotiski quoi. Bon, bon ben ar fin 'meus gallet memes tra, 'meus gallet memes tra godiñ hag a tremen examen hag anezhañ. Hag just da c'houlz-se on bet goulennet da vont e Traoù-Gêr. Ba ba an tour-tan-se 'meus komañset an Traoù-Gêr. Eñ zo an tour-tan an hini tostañ deus amañ peogwir a vez gwelet pa darn zo war vez anezhañ met a vez gwelet pa vez aet un tu all deus ar re all bras Lomitiel aze un tu all kostez Pistin a vez gwelet pa vez sklaer sklaer ar mor a vez gwelet ha memes pa da noz vez gwelet ivez met vez gwelet en ru e zo en ru pe en gwenn met aze vez gwelet en ru hag an aze on arriet 'barzh on arriet 'ba an tour-tan-se hag ar wech kentañ din oan daou de peurwech ordin 'vijemp daou 'ba an tour-tan hag eñ oa ivez hag a oar pur oa ket dre dan oa ket elektrisite c'hoazh ha feu oa en petrol ha gambchoù 'vije golo gambr a vije lamp petrol, chauffage a vije petrol, ha frigo a oa en gaz, memes 'm eus gwelet plasoù all en petrol, hag gazinieran, bon, gazinier oa en gaz, met mell gant tout, hag am eus lâret, e poent cheñch e poent cheñch a gazenieran, mais on soñj anezho eo, met se zo, se amour antren 'ba ar gegin. Hag ar pezh ya ar pezh a oa ivez kre ar gegin oa ket 'ba an tour-tan vije ret sortir deus an tour-tan ma te welet ar flechenn sortir deus an tour-tan ha mont war an terrasse ha goude diskenn ar skalier evit mont dindan an terrasse hag ar gegin oa aze hag pa vije amzer vall amzer vall uhel ar mor hag ar pakejoù dour a dremene us d'an terrasse. Neuze e vije ret kontañ pa vije klevet ar paked dour tremen war an terrasse hed ar red bekat e gegin hag ar kontrefetier deus ar gegin a vije gelevet ar paked dour tremen ha goude eomp war an tour-tan. Se oa un dra bennaket spesial memestra, met oa ket bet aksidant bet. N'eus ket n'eus den bet n'eus lâret din lâr zo din an traoù, met pas deus se n'eus ket bet bennaket zo aet 'ba an dour war an traoù ger. Bon, amañ 'ma eus un tamm kartenn. Lakaomp Lannuon zo amañ, le Plouillo zo izeloc'h hag amañ 'mañ an traoù-gêr Triago hag amañ Setil hag Perroz zo amañ evit gwelet un tamm quoi Perroz n'on situ se. Amañ zo foto kozh, foto well oa gwechall gant al letern e-kouer, bremañ n'eo ket tout à fait memes tra, hag a vez gwelet c'hoazh a vez gwelet al letern hag amañ-mañ amañ evit sevel ar bidonioù petrol pe ravitailhañ gant bidonioù en tant litr. Bop tri viz à peu près. Bern stok e vije gwelet hañ. Pa da goañv e vije ket aes da ordin kas petrol 'vel-se. Amañ foto couleur, foto kozh eo en couleur, al letern ru. Amañ a-vu all, homañ zo n'eus gwelet n'eus ket pell zo c'hoazh. Un sacré monumant eo hañ. Eñ zo bet gwelet en 1800 ha 1864, en 1864. Amañ emañ an nor a gegin hag an gwelet e vez c'hoazh ar c'harlaj hag an nor fin an nor fin an antre a gegin hag an nor ha ne vez ket n'oa ket serrurenn bet ma vije bet serret a vije bet drailhet. Hag gant an dour, an nor digore ha goude adsere. Amañ oan debarkamant, vez ket ordin aezet gwelet e vez paket dour aze. Hag se zo foto un toull a bloavezhioù zo. Gwechall oa in a oa un kanod koad quoi. Kanod koad hag am eus un istor da gontañ deoc'h aze. Un dro a zo anet da depanniñ un tour-tan hag hag ar martoloded oa deuet da Gêr-Anon hag a oa aet war a beg ar kanod, oa aet war an rec'hell, torret a beg ar c'hanod. A-benn ar fin e oan ket kat da dont da Gêr-Anon hag am eus renket lampo war an dour, se oa mizere evit bezañ rekuperet gant ar vag. Met bon, lez am eus ma ostilhoù e kouer, met bon, evitañ oa ket un afer. Ha war rodi un gordenn a vije a oan bet chaset evit-se quoi. Bon, am eus un toull de fotoioù deus ar maçonnerie, ar maçonnerie kêr, peogwir eo granit deus Enez-Veur, granit gris deus an Enez-Veur hag ar roz deus Ploumanac'h. Aze e vez gwelet sacré bâtiment eo quoi. Se zo un tu all, c'est aze emañ an eskalier aze. Ar foto deus a vast. Amañ diabarzh neuze, en traoñ, steredenn. Se un tamm simbol eus ar fare-baliz, steredenn. A-wechoù e vez lakaet div ankr de marine ivez. Met maçonnerie mat a gouet mat bezañ stummet vat tout an tourioù-tan zo ivez hag int gouet brav hañ. Se zo e-barzh ha kolonn e kouer ar skalier evit souten an terras. Kolonn en traoñ war an eskalier. Se zo un detail deus an eskalier a kouer. Amañ emañ c'hoazh un steredenn, se zo us da gambr. A gambr, se zo ur gambr un koad, boazerie koad, un derv Hongri. Met gwechall oa e vije vernisad, met e vije teval. Ha goude ar gardianed en soñjal bon lak un tamm peinture. Ha neuze ba mare en gant roz pur e vije se peinture a vije e fare baliz hini gwenn hag hini ru. Neuze e vije lakaet tamm bihan ru 'ba hini gwenn a vije gwelet roz. Hag alies e vije traoù-se quoi, pe vije ver, vije lakaet gwenn un tamm ver 'barzh avec vije lakaet ver clair. Amañ c'hoazh. An eñ vije a zo chiminal a fin pa se vije gwelet koad vije gwelet da gentañ tout a vije gwelet tan evit tommañ vije ret ba vije gwelet a vije gwelet gant koad hag an charbon peurvuiañ c'hoazh 'ba ar c'hraou a vije c'hoazh bouilhoù charbon. Amañ vual. Teir gambr vise zo hañ, teir gambr vise zo hag en traoñ oa moteur groupe électrogène, goude oa bet lakaet dre dan hag un tamm groupe électrogène hag e krouer oa sal lec'h vije lakaet lec'h vije gwelet a-veilh, ah 'm eus ket foto met e vije gwelet a-veilh pur pa oa e petrol vese vije ret diwall anezhañ 'pad tout an noz pur. Bozomp da gontañ deoc'h, bozomp oa fotoioù, oa fotoioù deus se. Amañ eme aze kouer. Se zo bremañ, bremañ plas al letern kozh. Bozomp o gwell al letern an expliket deoc'h poz ha gwell. Bon, amañ omp oa al letern. Al letern zo bet divontet hag advontet e Lezardrieux, e Lezardri en entrée Faré-Baliz, amañ letern vise. Hag hag aze bet adlakaet well oa gwechall. Hag an optik, tout ar mekanism a zo well gwechall. Amañ emañ sistem evit kas ar petrol e kouer, ha justamant an a gontañ deoc'h evit alumiñ an tour-tan d'ar c'houlz-se a vije ret a vije ret a vije lakaat petrol war an traoñ, an boutailhoù en traoñ aze, hag aer e kouer. Hag goude e vije c'hoazh an ikuloù, an ikuloù zo aze lakaat petrol en traoñ. Ha goude e vije c'hwezhañ boutailhoù-se gant ur pomp, pomp gant an dorn quoi, pomp dorn. Amañ emañ seul ar pomp zo aet e-kichen. Gwell a rit mat hañ? Ya, ya, ya. Ar pomp zo aze. Neuze bop ter, bop ter à peu près e vije ret adlakaat aer 'barzh ar voutailhoù. Hag hag ar feu pa vije alumet ivez, bozomp toullet ya gwell a rit ar feu aze. Pa vije alumet ar feu evit-se, eñs vije alumet, a vije tommet da gentañ gant alkool à brûler, evit lakaat anezhañ pur vije vapeur petrol vije quoi. Hag a vije ret tommañ anezhañ gant alkool à brûler hag goude neuze en route hag a domme gant un brûleur a domme hag ar feu n'eus ket moaien da lâr anezhañ da alumiñ anezhañ evit ar rin he un kach du a dremene tro-jo hennezh eo ar rin hag evit lakaat anezhañ da dreiñ a oa un sistem horloj a vije ret se voilà pouezoù bop ter se zo kaoz 'pad an noz vije ket moaien vije ket moaien da gouskañ re quoi pur vije ret diwall anezhañ hag memes a-wechoù ar petrol a oa moaien da sortiñ ivez hep bezañ en gaz hag an da anflammiñ tout vije ret diwall memes tra quoi neuze vije un espèce karr da un a gomañse da gentañ tout da da vije vije alumet e sammas ordin da alumiñ anezhañ hag hag a pa vije an hini kentañ a rae karr betek div eur deus ar beure hag a divune an hini all goude, 8 eur an hanternoz all, betek al lâr anezhañ, ha goude deus ar beure an ete ar brûleur ha tout se lakae petrol ha plein a petrol hag a vije achu evit se evit betek an noz quoi. Met goude e vije trawalc'h d'ober gegin ha traoù-se hag an all a save tro-deger a vije kontañ kozh hag goude e vije debret asambles hag an hini oa savet adalek div deus ar beure aet un tamm kousk kreisteiz goude betek peder pe pemp eur quoi. Emañ an tour-tan-se n'eus un istor ivez hag peur n'eo ket bet ur bern tourioù-tan zo bet drailhet 'pad ar brezel hag Emañ n'eo ket bet emañ n'eo ket bet drailhat hag a oa kontet din an istor pa oan eno gant ar re gozh kwa. Lâret din ben emañ ya n'eus bet chañs n'eo ket bet drailhat pur pur oa almanted 'pad ar brezel e vije almanted 'barzh un tour-tan, tourioù-tan un tamm partout hag a vije lâret un tour-tan vije alumet just 'pad Pa da vije pa vije ur c'honvoi almanted aze dremene a vije alumet gant gant ar gardianed ar gardianed e vije memestra hag ha neuze pa oa bet pa oa bet an nor pa n'eus bet an Alman n'eus bet an nor da da drailhañ an tour-tan da minañ anezhañ pe da dinamitañ anezhañ emañ n'eus ket c'houlennet dor n'eus n'eus dad memes ma Ma bugale zo zo 'ba ar marin ha ma te un dro bennak a dremen dre amañ ni un c'hoant da eñ ma te servijo dezhe hag hag n'eus n'eus ket n'eus ket gwelet n'eus ket drailh tour-tan. Se 'm eus klevet komz. A-bouez 'm eus klevet komz an dro bennak all bremañ deoc'h n'on ket kat da lâret anezhe piv piv n'eus piv eo gwir Met da zo an amzer oa ken val hag an Almanted n'int ket gallet dias dinamit da, da sotiñ anezhañ. Met deus an douar quoi, n'int ket gallet da sortir deus Romanach evit lakaat kas dinamit. Se 'm eus klevet an daou version zo quoi. Bon, amañ emañ darev da Jentilez. Ha Jentilez e zo an enez moan neuze, tal-kichen Perroz. Un tour-tan nevez peogwir bet drailhet. Amañ zo 'm eus fotoioù justamant deus se eo un miz zest 40, 44 eo bet int bet drailhet. A zo foto a zo foto ar gwelet letern c'hoazh. Memes amañ zo bugel bihan aze marteze deus ar familh gardianad n'ouezan ket re. Hag goude bet adgwelet neuze, hemañ zo bet adgwelet e 1902 daou en 52, en 52. Ya, an hini kentañ, an hini kentañ oa en 1866, an hini kentañ zo bet gwelet, hag goude eo bet na saotet hag adgwelet neuze emañ en 52. Hag amañ vez gwelet, se zo un tamm istor ivez hag ivez, a vez gwelet meur a wern peogwir emañ an setil se n'eus servijet da d'ober des essais d'éoliennes oa uzinioù deus koste Pariz ha deuet d'o esaeoù éoliennes evito kouren Vilin-Dredan hag a zo meur a wern aze hag ar gardianed a surveille se lârin bon mont a ra mat pe n'a ket pe bennak a zo hag hag a pa se oa bloavezhioù bloavezhioù 60 60 aze hag hag neuze hag a-benn ar fin a zo sorti un eolienn bet testet mat hag n'eus ket an anv setil, type setil. Hag a-oñs an eolienn-se zo bet un tamm partout war an tout al littoral, war an tout bord ar mor, memes war broioù all. Hag an hini diwezhañ zo bet diskennet eus Rochedouf, pa 'z omp welfet in fin fin année a-raok a-raok 2000, en 99, en se, eo bet diskennet. Amañ Mañsel, justement, an hini diwezhañ bet saveteet pur da gentañ tout oa aet goude n'eo ket on zo bet lakaet aze oh des glaçons aze met goude e re yaouank ivez 'ba e Fare-Baliz hag ar re yaouank 'raent ket aferioù deus se a oa lak a oan a bern ferrailh hag a Joseph mañ n'omp ket fanez anezhañ n'on vo ket lakaet 'ba ferrailh na bet tennet deus ar ferrailh adlakaet adlakaet tal-kichen al letern en entrée Fare-Baliz hag bon un dra vat quoi hein. Met all vije ket bet da souvenir vije ket bet souvenir de tout de se. A Gentilez an optik a Gentilez neuze well an brezhon aze a porter porter deus a porter de Gentilez aze deus un tour-tan a Gentilez e 20 kilometr Hag memes a vez gwelet eus bet se zo ivez hag un dro zo un enfin kousket ti ma mamm-gaer e Kerodi aze hag ba ar gambr a welan al tamm steredenn tremen al lueur manakat ha 'm eus kontet al lueur hag oa just a golo a golo a jentilez teir steredenn en 20 minut 20 segondenn. A gambr, neuze zo ah oa peder gambr, se oa oa ket moaien da gat jeu pe oamp ket met daou met se pep hini en e gambr bepred. Hag neuze arri omp e Rochedouf. Rochedouf Rochedouf zo hanter-hent deus Enez Vriad ha Gerneuze. Evit mont da Rochedouf zo int teir horloge gant ar vag. Tro da da 40 kilometr. Hag emañ en tour-tan kozh. Ez oa un houarn, un potin houarn, hag he bet montet en 1800, 1869. Hag Eñ un espes mekano bras kwa peoc'h eo bet montet da gentañ oa bet montet e Pariz evit an exposition universelle e fin fin ar bloavezhioù 1800 hag goude eo bet addemontet hag admontet aze. Ha daou oa gwelet un all zo c'hoazh e Netat e oan Enez Amédée e Nouvelle-Calédonie. Ar re voyage ma en gwell anezhañ met met emañ zo bet emañ zo bet sotet gant an Almanted. Benn ar fin oa ken dra val pur oa in houarn bese oa ar mor a oa bern condensation melge re bern condensation hag un oa rampat un eus ar gardianad oa rampat deus war an skalier hag an humidité an on lazhat hag benn ar fin hag a oa ket plijus ar gardianad a blije ket dezhe peogwir oa yen pa da goañv condensation pa da pa da nañv vije re domm pa da hag oa ket gwall plijus hag amañ 'mañ neuze 'maint adc'hober ar construction nevez neuze hag ar sakre immeuble eo e son bras hañ. Amañ neuze en lakaat vije ket koll amzer goude ar brezel a vije alumet o feu diouzhtu. Amañ emañ feu an apilon aze a zo feu e krouer aze. Ha pa da vije sevel anezhañ a vije goude e vije lakaet feu uheloc'h pe pe memes war an tour-tan goude. Met gwell em eus fotoioù e-se lec'h all, plas war an tourioù-tan all e vije alumet diouzhtu o feu hañ. Amañ-mañ tout ni bez neuze. Ha eñ zo bras hañ, eñ zo moaien well an alies zo moaien da c'hoari ping-pong 'barzh met lakaat 20 daol ping-pong hag a c'hoari c'ho un tournoi ping-pong a c'hoari c'hoari c'hoazh lakaat 20 fin dek dek ekip ping-pong pe pe 20 ekip ping-pong da c'hoari asambles. Ma vije tenn ar meublioù vije moaien. Vual. Amañ neuze pa vezañ brav an amzer, pa da noz, ha alies, fin ha pa vije labourioù ivez, fin ha da d'o traoù diwar-benn maçonnerie, pa vije traoù doctorat, pa da drailhat pa da goañv pe pe électricité vije gwraet cheñch an traoù, modernizañ dezhe tout se. Neuze aze omp sevel traoù aze evit evit sevel traoù, boued ha materiel, bidonioù gasoil aze, ravitailhamant gasoil, ar bidonioù 60 litr. Me zo chesal war an tamm bihan yaouankoc'h e chesal war an bidon. Se zo ar skalier skalier diabarzh aze. Memes oa da gentañ tout oa an hini lak an ascenseur memes 'ba an tour-tan-se. Met da oa àr an evit ober anezhañ kwa. Met a-benn ar fin se oa memestra re a luks hag an ascenseur zo aet da da oan a Kafriel. Aet da Kafriel hag pad pad pell zo bet an ascenseur e Kafriel. Bremañ n'a ket roet ken. Moaien e vije anezhañ met kozh eo hag n'eo ket ken enorm, bar enorm met moaien e vije c'hoazh. Amañ emañ un optik un optik Rochedouf, un doublad aze evit evit kat mur an nerzh evit gwelet evit vezañ gwelet pelloc'h. Amañ labourat, a-wechoù e vez lâret met paret emañ an tour-tan eus mann 'met dor, se zo kaoz ma 'z a un toullad fotoioù lec'h on labourat memes tra. Amañ c'hoazh labourat, labourat da bernañ. Amañ bremañ eo vez ket ken un tamm mekanik horlogerie e vez evit lakaat anezhañ da dreiñ e vez motorioù bihan elektrik aze hag met gant nerzh dezhe ha tout quoi. Panel panelloù eolet, panneaux solaires. A-bouez zo lakaat penn c'hoazh. Se zo ur sal lec'h vez lakaet boued daou frigo gwell a rit a zo plas hag a zo moaien lakaat tud ya da da gant rezerv kwa. Amañ emañ gegin, bon deformet eo un tamm gant ar foto met gegin brav mem. Amañ omp tibi.